박삼대 나더라 지신이 문가이 할렐루야 할렐루야 나더라 지신이 문가이 그탕까이 때나 한바이 디니 이제 저라 만만이 bagay 이제 이파타 페어 행 생탄행의 ang tini tausya mediawo ang mabasa khaikya ang je khoroksa borok ani bagay bo video roi अनेक खामिया viral खाये bo tongmani bagay o video viral khanya inke Poito Apologetics hane kaisa channel a jagawo ani mungoi bo अनेक खामिया ko bo sawo अनेक खामिया bo aro hunugo inke ang to kaisa Kwtharni Phola dagi matye ang kaisa samung khainesi ani samung 2006 ni simi tabuk 2025 zolino tongpo iphata per heling chentaro rugirogo kobangona phai tongpo rugirogo phai na tongpo hamuibo tongpo ngangke ang kaisa rugi suri thiniwo bo ani budu viral khairu khulumjago ninyai bo viral khairu bo se mathangna ini khulumjak tongka ne bo bidu viral khairu a jagawa ang chaka kaitor bano khulumya nono su khulumo nei anga jaga kok chai dong hangke a jaga ta ang mathangna ini ko simani yale ang khulumjak nai ini ko simani le amri bagino ang tini lukurogno tai Poito Apologetics no ang tini okok sawo naidi sini Bible tamusai mathai baroni 31-32 tamuhnoi sikya aboni bagino ang norokno okok sawo bororo jesa hamya jesa sunto khlaimani jesa ko hamya samani abo nakarjakna tong tamokhe Phola Kwtharno hamya sanai borok bo nakarjakla borokni sadalano hamya sanai borok bo nakarjakna phano tongo tamokhe Phola Kwtharno hamya sanai borok bo nakarjakla tabu buya ulo buya nei sini Bible photo di saw hingke ani samung to kaitor dagi mani trise Pholani samung oro 2006 ni simi soliwi phayu hingke tabu bo solino tongo hingke je Poito Apologetics ang je media rogo ang je YouTube rogo sini iphata per heling chentani je samungno tuyei ang rei tongo update phunukhibo tongo hingke nanga himimaya akong maya kobor snamjak marongno phunukma hingke nongtangai bidu viral khaya bo jagawo hamya khlai bororongno yachakya khlaimano bo jaga saya khlai bororongno hamya phunukmano nang abo naituk nang ani video viral khaikya ani video nang viral khaito hingke tabuk Bible ni mote ke Phola Kwtharno hamya sanai borok bo nakarjakla tabuk buya ulo buya hingke o Bible kok rok hingke kuno tatalda o Bible kok rok hingke tatalda ang to Phola Kwtharni samung se khayo ang to kaitor dagi mani tuise ang o samungno khayo hingke bo baike ani samungno bo hamya sitra ko bokrong kolok khero terengana wagrok khlai phunuk terengana sabirok ro terengana khulumjangmarok phunuk terengana amo haike bo viral khaitong khajane takok tai bukho Christian takuro noro wan sogi neidi ipatawo 2006 ni simi
kaitor samung khaibimani ang tirpra hani bororongno sia kri khuna hne ang wanchogo oroni samungno khnaya sia kri khuna hne ang wanchogo ani restaro ang beba tisaitonu boye sisiasone borugi phaikya boye sisiasone bo hamya phaikya boye sisiasone bo kobor phai bo mothani phai ang beba motha bumung soho ang beba no anoro jerugi boting phainai rok no ang kisawai tongo gumu noro wan sogi nyai Poito Apologetics ni je kok no angda hamya khai na bini boda hamya khai borok no angda hamya khai boda hamya khai borok no ang to kobor no phaike hamle chirohoro rugi phaike suriwei hamle chirohoro ke bole abono se hamya hanu ke Phola Kwtharni hamya sana hingke to tabo buya ulo buya hingke oboba o Poito Apologetics no boba kaitoni thani wo ani wan somani je bini samungno ang wan sogai nei mani hingke boba Phola Kwtharni birodi se kok sai tongo hingke boba tatal Kristan chengta Kristan dala Kristan je kalai tongle wan sugai nela sungsane takho bukhoro oroni samung kahamno asuk jeng video ri tongono se ba abuno se ba tatal baji ne chaki ri tongo kai bible bo sai tongo Phola Kwtharni hamya sanai hinge ba tabu buya ulo buya hangkang kai dini Poito Apologetics o jagani Phola Kwtharni samungno si ba hamya sai tongo kai bobo jagani Kristan bobo mate Kristan takuro nora wan sogi nyai bini kok no tai kaisa kaitole Phola se abaganya bono suri ne rakungke kubulbe Phola bai masuri tai mathai Johan chairni sobisho okokton hingke Phola sabo sungsani Kristan no wan sogi nyai Phola sabo kaitor bono suri ne rok tamanang nai kuboi nang nai Phola nang Kwthar nang nai je hingke tabuk jeng ipatawo jodi no kaitoni Kwthar kok kri hingke jodi no kaitoni Kwthar samung kri hingke kaitoni Phola ya hingkangke ora asuk bosor ora heling cholida tongkhamu ora asuk bosor heling cholida tongkhamu Poito Apologetics nang jawab rela nang tamo hne abo kok sai tongma kalai kya nang tamo hne ani bidur viral khai tongma kalai kya ha jeng Kristan hingkangke jeng busuk suba laina nang jeng busuk hamjak laina nang jeng busuk khairok laina nang ha angbo kaisa Kristan bole angbo kaisa kaitoni samung khainai bole angbo ko aphani bisingtei angbo takho bupuk no bole angbo nong takho nong bupuk no bole baikena Kristan tutei baikena ngama haike ano asu hamya sawai nang viral khai tongkha Poito Apologetics nini Poito Apologetics Poito thotamo nang sala nang bumong lero Poito Poito no thotamo Poito tongi to Kwthar tongi to oi phatawo ko heling ni samung soli tongnale nang bo Poito na nang nini channel lo roi nang ama hai kok sai tongkha nini Poito tamo boko nini Poito ang nini kok bai no ang sinewe nyakha nini je Bible kok samani nang je Bible pot phorongmani thai chapano kaitor bai sajakmani kok kaitor bai phunukjakmani kok thai chapano krei nini biriubo
Chini ipata pair healing chantani video nine di bahatur gonta jeng suima bo 2012 ni chimi jeng kaito baida gijaga she apanda no khai tongo 2015 ni chimi 24 gonta jeng dopani ubas tongo suri tongo bo jeng kaito baida gijaga ni si hingke nang poitola ning nang channel wo nang bahake oro kaito dagi mani kaito ni samungno nang oro nang saitan oro saya oro hanya nei nang video khaye nang sungsar no phunugui tongkha nang sungsar ni borok no phunuk tongkha nang bo Kristan ang bo Kristan kintu ang onek lasiwi tongo ang onek lasiwi tongo tanggui gangkai nang bo Kristan ang bo Kristan nang bai ang si ama hake hamya viral khayabui tokor bi tokorong lai tongkhang ke jongbo samaya jisuni kothma pirchinai jongbo samaya jisuni kothma na sachinai oro cover hamani hamya hamani obono jong piri tongmasi nangma jagao saitan nei tongongke bo kothma na nang piri tongkha nang bo kothma na sai tongkha sungsar no nang omono se nang pir garaya ke bo kothma na sa Sengkaba Bible poriya da tongba sengkaba Bible poriya da hamya suri phaikeba 2006 ni chimi sengkaba Bible poriya da banda khaiba Bible jotto no poribo haipana Bible ni kokthai rong thongma baiba se kaitar suyu hne ano sabu thili ji poi nei phang thong okil hakem phanong thong Pastor evangelist phanong thong ani Phola kathar bai siri jagya hangkai kebo Bible othona sibu nei tagba sitong nei ano kaitor sai kalangu o Bible pot bai no bo paithang ni salo boro rong no jera rong nai pho jera khainai ni sai kalang thang naidi mar 7 ni 15 16 mar 7 ni 15 16 go जोंना तामो साका कारनि बिसिंगो हाबनाय आमतै मानै बरकनो हाया खलाय माया बिसिंनि फातार अंखरनाय हे बनो हाया खलायो अक किन्तु नों बाइबेल पतो नों अक नि भिडियो वो नों साका okokno hangkai naidi chini video nang naipro apro hamya saya kobor hamya nei to jong to video riale hamya hamnai rok se sakire le ang hamka ani gi heke hamka nei hamya hamnai rok se sakire hangkangke jeni ni thaniyo video sogibani oboto kahamni bagainya sogike phiaba nini bukhuk tei je ongkhormani nini channel tei je ani sampokho je nang video khlaimani abose kintu hamya hangke o Bible ni kok thai nang je sai tongmani bukhuga hapaimane aboka kaham bukhungni ongkhori thangmani aboka hamya nei nang je borok no bujogoi tongmani nini bukhungni je hamya kogo ani bukhungni le kogya ani bukhungni le hamya snamani cover snama se kogo nini bukhukle hamya kahno se hamya nei nini bukhungwa bano ge chawo nini channel bano ge chawo hangke khajani takhugro bukhugro naro wan sogai nei geradi bine o channel no wan sogai nei di je bini bukhuga habimani abo kahamno taisha bini bukhukte kokphimani abo kintu hamya boje ani bagai bidu viral khaitamani abo hamya hike bo channel er mu poito hike bo poito go tongkhana bo poito go bo suri mongo tongkhana ha ani oro to hazar rugi phai churi jago hazar phai rugi churi jagai tongphayo
Poito Apologetics nung bo Poito tong khana nini channel ni hoite to angno nini kok ni hoite to angno khorachapano origina snamka o haimena hamraka o kobona hamraka ma ang khana yaku ani bukhuk tile nung khana ka nini bukhuk tile ang khana yaku nini bukhuk tile ani bukhuk tile je kok mane abose kaham nini bukhuk ni je kok mane abose hamya abu ba nung no bele abu ba nung no bele a hamya ti khlainai a hamya khainai ba nung no bele bunyo nung channel khai tong bunyi hambara bai thang dogra abu nung no bunyi ka hambara nini ki dogra nung bom ti dogra tong khanai la Phola Kwtharni se hamya sanai Phola Kwtharni Samungno se saitan nai ge nung bom ti dogra tong kha nung bom ti dogra Christian nung bom ti dogra nini Poito amti Bible joto no poribo nina Bible pot samai chingbai engya kaitor bai phunuk jangmani sana nangnai kaitor bai dagi jangmani sana nangnai kaitor bai phrangjagmani akongno sana nangnai nung video ro phano chini video naidi beba kaitor bai dagi jangma mangsi ga jengkono samung haimya khaikya angkono samung haimya khaikya ifata kon samung haimya khaikya nai naidi Bible mathai baroni toso kokbo khoroke yakong hoicha jakno jisu hamramani o jagawo tamo koksa aro jisu aroni putuloi thangoi borokni thumnogo thangka aro yak hoicha jak borok khorokcha tongo aro baksa borok jisuno samung haimchaya khlaike bono majra berna nai tongo haike borok bono hai hinei Sabbath chalo hamya hamro di hamya hamro ma ani abo kerango sabaima klai kathang tong pro yak hoicha jakno je hamro pro apro phari chairo tamo saka bo hamya hamri jaman thnei borok bo jaga hamya khlai abo bono hamya phulungani hnei borok majra benang nai tongu hnei orosui je tabo ifata toito samung kaham rugino se snamoi orotange ke a samung kaham o jagawo asuk jeng channel tei jeng update jeng phunuk tongo nobar tv tibo jeng phunugoi tongo live buma tibo jeng kri rongno suban mani jeng rei tongo srang sati tibo jeng hapung hobjagai timena suba mani jeng phunugoi tongo ke chini ifatani samung bojaga hamya khaikya je Bible ni potoi hingangke Poito Apologetics nung je amoloi chuno tamo samung hamya khai phari chairong nai choma hai nung tawo ifata nobo nung bojaga hamya mano nai chomoi nung video viral khayongke afuruni molni a phari chairok khaino nung botini phari chai kaisa blasa Christian rokni bisingo nungbo phari chai khoroksa blasa Phola Kwtharni Samungno se hamya sanai hingke Poito Apologetics nung jawab rela nung ba jagano khobja bole jisuno khuya kasarana nainai ko yakong yak hoicha jakno hamruma se tini nung ako bo jaga hamya man nung naichomoi tongnai ja thangke tini ifata nabo nung oba haike no bidu viral khai tongongke a phari chai a molni obo ba tabu molni ba nung no bole wan sobi nai de samchani bororo o molni phari chai bo Poito Apologetics no tai kaisa Bible pot ma
tinni tin Jisu aya khaijakno buskango khaidi nei saka haike bo lukuno hai nei saka Sabbath chalo tamo khlaiman nei chini kerongo sa kahamda khlaidi hun hamya mathangdida hun bothardi hingke opot wansoge neibedi opot no tini Poito Apologetics nunggo wansoge nei ipatawo 2006 ni chimi heling jengei tabukbo kabang tabukbo jengei no tongku hingke iphatani samungno nang mothardida hun ta khaichidida hun nang ta tangsidida nei nang hun nini kaisa seng wadar nanggo nang iphatani bagai hemya sawina tongo hingkai orola kaitar samung khlaina tongo hingkai tabung nini thanibo tai sinchani bororobo wansogi nyai Poito Apologetics iphatano tamo sai tongkha nang tabu ayakong yak khaijaja je Jisu hamro pro apro hemyada khlaide ha kaham bo ka mathangdida ha bothardi sini Bible photo tongo hingka nang tabu iphatano tamo khlaide ha iphatano nang tamo khlaide ha ni wada iphatano nang tamo khlaide ha tabu nang tano bidu viral khayo hamya khaye nang tamo khlaide ha जोंनो 2012 नि सिमी 72 घन्टा जों सुरि खामनि अमनो नंया चांनाय दा अब जों काइटर ताइके जागै प्रत्येक मास नि अक्टोबर कोरिया कोइ बाइचों खलाइमा दं हे 2015 नि सिमी मासो सालसा जों उबास दंगै दफानि बागै जों 24 घन्टा सुरि दंगो नङो सामुंनो याचांना दा नङो सामुंनो याचांबायना दा nanganu utur marnai oro rugi burung nang phai sui na da nani ni noga da sung rugi rohnai nangabo ma go sinai Poito Apologetics nangama hike viral ta khade nangama hike nang kokta sade ani bagai sanchani bororok joto nugui tongo sabni samung kaham sabni samung himya Bible pot joto no pori tongo ang yakarno bani Kristan angke Bible poriye no Kristan ngai asuk soli tongka hija 2006 ni simi ang rugi suri phayo thelingni samung khaye angke Bible poriya oi suri phaiga hija nini kokta mutalik bale sanjane takku bukuro Kristan ro ang bono mobile Bible kontra khe kok saka ang bono mobile Bible satro korka लाचिबो जों किचिंचिं आमते ता फुनुक लाइदि जों बुफुरु जिसुनि कथमानो पिनाय जों बुफुरु जिसुनि कथमा काहनो सानाय जों किचिंचिं अमते इंलाय तंखे नंगो खृष्टान आंगो खृष्टान नै आं बनो फुनतै साजा फुनतै गोबांमा कक साजा बिनि रेके तुंगिरो नारक जाकसे आ फियाबा आं हामिया खायना मुसुंगिया आं बरनो हामिया साना मुसुंगिया hamya phaitung kobor phaitung rugi phaitung ang surinai kaitor boromna snamnai abosa ani samu ang chini iphata nengai ang koyeu kobokjau nang ama hege tai tati khlaide ama hege nang tarati nang chini iphata no nang ta Kebengdi oro kaitoni samung oro soli tongo nang oborono ta Kebengdi jodino ang jodino nang o samungno mothagi angkai jongbo haina asugai tongla jongbo haina nasigai tongla bahut din bahut ko video ang sajjo khai tongkha ang nai sajjo khai tongo kaitoni yaro sutong nengai kintu taka ang sajjo khailia ang manuk jakha tini social media wo ang okpokno bo
ang tini masaka tini Poito Apologetics no nunggo wansokti nungno nung badi wenyati jeng kiching jeng oba hige nunggo angbo mano hepeno jeng jisuni kotma no chana thangke apani mokhangje sojongma kalayo kaitoni mokhangje sojongma kalayo nungbai ang omotei englaiman nungwan sogainyaiti Poito Apologetics ni no video no nung dati bondo khaidi kundi no iphatani samu abo chengraya kun ne phatani samu abo saitani samu ya kaitoni samu joto lukurok no ang hayongni besarok no sangsan besarok no ang hambai narwo ini ang je kok thaijo thaini oro je samono tuyei jang silainani busilainani si jongo jagao kono manchi teganya buya ang tabugo rugi yasadanya tongko ani chentaro tabugo rugi kabangmano tongko joto lukurok no ang yasago je pocho khai phainero no joto lukurok no joto rugirok no yasad hamranai kaitosi ambagai ang joto no hambai okok thaisa thani samani bagai